Jotono dibor kaham. Puila ono tinini chini mo hoku twisa. Mo wngkha TTAADC ni 28 numbers IAS office. Tini kwtal khaiwi chwng je oro chati kwthar musungwi phita rawi mo mosonwi rimani je panda. Pandani borom gwnang sobani twiphang. Tini chini mo pandao narwai okra wngwi manjak phaikha. Chini Tripura Bidhan Sabhani wngya khaiba chini mo Koromsora Bidhan Sabha Kendroni thaisingo to chwng khana belai lob laikha, ang tei aswk lob liya, bo nugwi tongo. Chini khachuksa MLA, chini Paul Dangsu, manjak phaikha chini mo elakani no, o Dumasora elakani no khoroksa chini TTAADC ni adong borom gwnang Sanjoy Das, manjak phaikha chini oro social activist ani bondhubor Ratish Tripura, Sub-zonal ni chairman Lebanjoy Reang, tai oro kwbangma chini ex teacher wngya khaiba chini hodao wngya khe society o social activist khainai rokno hambai. Hambai mario, tinini chini mo pandano mwchangnani bagwi chini bwskango achukjak phwrwngnai tei swrwngnairok, tai tini oro chini staff, Khumtoya IAS ni staff rok, chini mic ni khorang khwnai tongnai rok, jotono hambai maro. এই ঐতিহাসিক দিনে সত্যিকারেই আমরা গর্বিত। আমি এই দুমাসরাতে 1982 সালে প্রথম আমি এসেছিলাম। এরপরও বহুবার, তখন আমি ছাত্র সংগঠনের নেতা ছিলাম। তো তখন এই পরিবেশ ছিল না, এই রকম দালান বাড়ি ছিল না। কোথাও ম্যাক্সিমাম ছনের ঘর। অনেক পরিবর্তন। এই পরিবর্তনের মধ্যেই আজকে আর একটা নতুন করে আর এক পরিবর্তন। এই পরিবর্তন বুবাগ্রার নেতৃত্বে যে তিপ্রা মথা এডিসিতে সরকার আসার পর এডিসির বিভিন্ন দপ্তরে যারা কর্মরত, ডিআরডব্লিউ, পিটিডব্লিউ, যারা এলডিসি, ইউডিসি থেকে শুরু করে আমরা সবাইকে সম্মান করে তাদেরকেও আমরা প্রমোশন দিয়ে দিয়েছি। গত মাসে প্রায় 400 জনের মতো ডিআরডব্লিউকে আমরা রেগুলার আমরা করেছি। এই এক বছরের মধ্যে সেই আনন্দবাজার, কাঞ্চনপুরের আনন্দবাজার নতুন আমরা inspector of school, আমাদের এই ধলাই ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে মানিকপুর এলাকাতে আমরা একটা বিদ্যালয় পরিদর্শক আমরা খুলতে পেরেছি। আজকে এখানে আগামী 25 তারিখ রসিংগড়। সরিষাবাড়িতে নতুন আবার আরেকটা আইএএস অফিস হবে। এই মাসের শেষের দিকে অথবা পুজোর আগে আমি আপনাদেরকে ঘোষণা দিচ্ছি, উত্তর ত্রিপুরা, ঊনকোটি এবং ধলাইকে নিয়ে নতুন একটা ডেপুটি পিও অফিস এডুকেশন আমরা খুলতে যাচ্ছি, উদ্বোধন করতে যাচ্ছি এই আমাদের মনুতে, মনুঘাট। এইভাবেই দক্ষিণ এবং গোমতীর জন্য, খোয়াই, পশ্চিম ত্রিপুরা এবং সিপাহীজলার জন্য একটা নতুন ডেপুটি পিও অফিস হবে এই বছরের মধ্যেই। অর্থনৈতিক সীমিত থাকার মধ্যেও আমরা চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছি কিভাবে সিঙ্গেল যেখানে টিচার আছে ওখানে ডাবল থেকে আরো ট্রিপল করা যায়, এটাও আমরা ব্যবস্থা নিয়েছি। হয়তো আর বেশি দিন সময় লাগবে না। যে সমস্ত বিদ্যালয়ে বর্তমানে সিঙ্গেল টিচার, সেখানে দুজন টিচার দেওয়ার জন্য আমরা প্রচেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছি এবং আমরা আস্তে আস্তে আমরা ওই সমস্ত বিদ্যালয়ে শিক্ষক যেখানে বেশি আছে, সেখান থেকে তুলে এনে এখানে দেওয়ার জন্য আমরা অলরেডি এই মাসের মধ্যে এখন 60-70 জন আমরা বের করেছি। ওরা কয়েকদিনের মধ্যে জয়েন করবে এই খুমটিয়া এবং সামনু ছয়লেংটাতে। এরপর আরো আসবে। তাই তো ফাইনাল। অনেকজন বলছে আমাকে আজকেও, আমার মাত্র 14 মাস, কেন আমাকে পাঠালেন? প্রয়োজনের জন্য আপনাকে আমরা পাঠিয়েছি। আপনি একজন শিক্ষক, ছাত্রদের দ্বিতীয় পিতা, chini ditiyo bupha, chini bupha, buma bupha, bwsa chwrai achai rimani pore nongni yago se yaphar horo, norok se borok khlainai. O daitto no ma twinai. Omo hai khe jodi chwng daitto twi maya khai, norok somoini proti nojor ma rinai. Ageo tabukni o jugo maximum English medium porinani bagwi chini bororok kwrwi phano wngthung, gorib phano wngthung, bini bwsano English medium porina bagwi tabuk jotono kobor. Abo hwnwi no tini Bharat Sarkar, NDA Sarkar tabuk Tripura o prai 125ta moto Hoku Twisa hai, Dumasora hai je Bidya Jyoti rimani omo hai khe khlaijak tongo. Thik temni no chwng 2024 bosorni bosorono 471ta, 471 numbers primary school o chwng Bengali medium ni convert khe English medium khlaikha. Aro sudu primary jora English medium khaikhe ni tongla, tara কোথায় যাবে? Boni bagwi no chwng tabuk oroni je English medium senior basic tongmani, bono adunik khai ma tisanai. Chwng mananiyo chini oro MLA saheb saka je 2000, 2001, 2000 rajyo sorkar ADC no je noita doptor nani, purnango je doptor nani naimani, abo takphano karjokori wngya kho. Kintu Bidhan Sabha tisamani pore tini kaisa chini asarni alo ekta nukjakha. Bwskangni bosoro ba tei koyek bosoro phano hoito chini thani college porjonto ADC ni yago, ADC elakani o power phainani sombhabona besi. Aboni bagwi nai, tamoni bagwi enrollment komikha, tamoni bagwi chhatro komikha. যেখানে ছাত্র কম, o jagani chhatrokno kwrwngsa jaga tubui, Purno Rwajapara, Purnoda Rwajapara, omo hai khe kwbangma chini yang Rajdor Riyangpara, Manikpur bai prai 10-15 kilometer a jagao thangwi chwng aro residential school khulukna bagwi chwng prostab khlaikha. Omo hai khe prai tabuk 13ta project khlaikha, 300 300 khlaiwi boys and girls hostel khlaiwi, Khumpuini annex khlaiwi chwng khlaina bagwi chwng tabuk already Delhi o Honorable chini tamni bono Tribal Welfare Minister othoba Tribal Welfare Department ni bisingtwi Delhi o chwng project joma rwkha. Abo kaisa phainani sombhabona tabuk tai bisi lerglak. Omo hai khlaiwi kwtal kwtal chwng tabuk jekhane chini school nok kwrwi kha, a school nok no thik khai swnam rwnani bagwi chwng project joma ri tongo. School o mid day meal jara sothik bhabe chalokya, hostel o thik moto chariya, chwng tini onurod khainai. Oborok jeno wngya twi, jokhon bini toktwi chanani dino toktwi ma charinai, sobjini dino sobji ma charinai, chini thani kwbangma program, report phaio, sothik bhabe omo hai khlaijakya. Tini chwng dukhito, rajyo sorkar bo bini arthik sochcholota kwrwini karone phano wngkhana, jara mid day meal songnai cookman rokno 2500 ni bisi ta phano rimanya, borok bo andolon khai tongo, hai phano phai ang tongo. Aboni pore chwng TTAADC Bubagrani dagimung bai chwng jotto ADC elakani jekhane tabuk romdi oro tini chini mangwnang MLA saka, satta VC twi kaisa jodi block wngwi mankha hwnkhe, ani oro 31ta, sudu tabuk 31ta se kwtal tabuk phano delimitation khaikha hwnkhe, mono block o kom se kom 35-36ta village committee nongkhornai. A jagao duita Dumasora side o kaisa block rwna to kono osubida kwrwi, ebong agi bo onekbar deputation rijak kha. Agi mono tongmani, erpore samung wngkha. Agi Mohanpur kaisa tongmani, Hejamara, Lephunga, Bamutia, tarpor Mohanpur chaita wngkha. Kwtang oro khaimaya wngnai. Boni bagwi chwng bwskangni 22 tarik, 24 tariko chini ADC ni adhibeshon salsa ni nai. Adino bo chwng oro je sub zonal hoku twisa o je, hoku twisa elaka o je sub zonal ni je ekta propose tongmani, abono bo chwng approve khainani bagwi chwng adino uansuk lainai. Ebong bwskangni 22 tariko chini EC meeting ono abo motamuti ready khlaijaknai. Power decentralization ni power no kwrwngsa jaga romwi tonikhai.